Фазика кӀуьд шу лелабара маӀан хӀаьта. Ӏадат да-кх, Астхарера мел болчар фазике куч боаккх. Вот эггара хьалха фазике куч мишта юкъе оттаяр, вот Астхарера Ӏадат да из. Джамал Фарукъ ад-Дакъакъ ал-Азхари яхаш ва. Хьашият ал-Амир Ӏала ал-Джавхара яхаш, Амир ал-Кабир яхаш, малики мазхӀаба волча Астхарера 200 шу хьалха воккха Ӏилма саг ва, Ӏалламату Савичун молха. Воккха мухьаддис, факъихӀ, усули волча малики мазхӀаба ва из. Иттихьаф ал-Мурид Ӏала Джавхар ат-Тавхьид яхаш, тавхьид жай да-кх цун, тӀехьа хьашият долча метташка, тӀаккха Бадр гӀазот дувцача метташка, АллахӀа Къуръан чу цу Бадр гӀазот аз малейкаш дайтар шоана ма йоахий? Малейкаш дайтар, аз шоана 2000 малейк дайтар, цул тӀехьа 3000 малейк дайтар, 5000 малейк дайтар. Вот хьадис хьадоагӀа цу малейкаш, Ӏажал чолбаш йолаш, говрашта дагӀаш хиннад уж, тхонах даь кӀуж муж долаш. Аьлар цу Джамал Фарукъа. Иштта хьадоагӀа хьадис хьасан долаш. Вот из сенна даьд уж малейкаш, иштта даьд, адамашта юкъе форма хьакъасташ цу дийнахьа. ХӀана аьлча цхьан малейко лам Ӏоттаеха эскар дохадергма дарий, но амма да как адамаш даьхкад уж гӀо де. ХӀана? Пайхамара уллув латтачар Бадр ахӀлой хила. Цудухьа уж малейкаш Бадр ахӀлой чу доагӀаш да. Ераш дӀабаьлча тӀаккха, ераш ба бозагӀа тӀаккха. Бадре гӀазот лаьтта малейкаш яхаш да уж, цӀи хеза. Тахан гӀаддаха да уж шоаш. Даьла Элчан Бадр гӀазот лаьтта малейкаш. Наьха хьисапе долаш, нах латтача тайпара латтадаьхкад уж, хьа говрашта дагӀаш, товраш бе доаккхаш, Ӏаламаташ уж хиннай цар. Вот из дакка основани я хьа Ӏаламат де мегаш хилара хьай тайпан, тукхама а, хьай форма а, со ацаро Ӏаламат яй. СаӀудерчар шоай Ӏаламат я, Йеменерчар шоай Ӏаламат. Хьуренца бусалба нах моккеш хьайоагӀаш я уж. Цудухьа хьа Азхар алари, хьа Ихван Муслим алари, хьа Саудовски Арави алари, из бусалба нах беккъаш йола тоабаш яхар мишта да из? ХӀана аьлча эггара хьалха тоабаш цӀи тилар малув? Даьла Элча ва-кх. Ал-мухӀажирун вал-ансар. Ши тхьамада хержав цо: мухӀажирин тхьамада, ансарий тхьамада. МухӀажирин шоай форма хиннай, ансар шоай форма хиннай, Йеменерчар шоай форма хиннай, ахьбар шоай форма, хувца шоай форма пайхамара аьннадац, аьннадац. Вот иштта цу моттиге дар да, цу моттиге дар. Наьха лоӀам ба из, наьха Ӏадат да из. ШарӀо де ма де аьнна, хьо могадаь хӀама дац, дечун лоӀам ба, ца дечун лоӀам ба. Дар харц хьаде а яхар.